Minu avatud Eesti on selline Eesti, kus aknad ja uksed on lahti. Ja seal, kus aknad ja uksed on lahti, seal on õhk värske. Ja seal, kus õhk on värske, seal on head mõtted. Ja seal, kus on head mõtted, elavad õnnelikud inimesed. Ja seal, kus elavad õnnelikud inimesed, tahan elada ka mina.